E mor don bep ur sal e kreñv nerzh ar redoù-dour. Chareat a reont traezh, partikulennoù organek, mikrobezhin. Emaomp 30 metrad dindan vor. Emañ an dour-mor o lonkañ ar gouloù. Emañ ar glaz o ren hep rannañ tachenn gant ar re all. Teñval eo hag e pep lec'h. Un nebeud metrajoù arc'hant evel ur skeud du ha bras. Digompez e dresoù. Gellout a rafemp soñjal e mogerioù reier, en ur menez dindan zour a vefe kresket war an traezh. Met dizalet omp gant e zresoù. Ar reier a zo dir. Ur vag peñseet eo. Bag ur gwall-reustl. An Amoco Cadiz. Ar sifroù embannet en-dro d'ar peñse a lak an hent da vezevelliñ. 340 kilometrad a aochoù koad brenet, duet gant eoul-maen. 6000 tonennad warn-ugent a loened marv. Ar gwashañ lanv du a zo bet biskoazh. E strad an dour e divent. Ur voger 304 metrad ha 30 hed eo an eoul-listr. Pardonet eo bet an ingaler a varv-mañ gant ar mor war a seblant. Kreskiñ a ra bezhin ouzh e gourc'h. Krignat a ra an ognon-mor kouc'h ar vag betek he distummañ. C'hoari a ra ul legestr perzh ur martolod. Emañ an akipaj en dour. Koazhañ a ra ar mor ar vag peñseet tamm-ha-tamm. Emañ ar metamorfoz o paouez kregiñ pe dost. Daoust da gourc'h an Amoco bezañ splujet en islonk abaoe 50 vloaz, n'eo ket steuziet e framm c'hoazh. Goloiñ a ra ar vuhez anezhañ a zoug-kamm. Dindan nerzh an houl e chom distabil ar ramz ken e klever anezhañ o kridienniñ hag o wigourat. Re drouzus, re efiv evit ma c'hallfe ar vuhez tapout he flas da vat c'hoazh. Ur wech bennak e vo fin d'an talaroù. E-barzh lec'hioù kletañ ar vatimant eo krog an tali da grignat ar metal.